And he said to the woman, "Thy faith hath saved thee. Go in peace. May God bless you." Amen. Tin anin mechen hena chuan irin na hi chandam in ipha ani thlamuang takin kalro ati a kan rin na hi chandam kan ni pha na thlamuang taka kan kal theina lalpan malsawm se rawh se. Amen.